Алагер хышықәсоуп аус ауеижьҭеи, есааира уи зхы алазырхәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иацлоит, егьырҭ ашықәсқәа рзы ари ашьақар чымазара змоу ахәыҷқәа рҭаацәарақәа иӡыррымгозгьы уажәы иҳадҵаало рацәоуп, иҟоуп ҳара ҳхалагьы ҳзыдҵаало, лҳәоит ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны адиабеттә еилазаара ахантәаҩы Алиса Шамԥҳа. Кыр шықәса адиабет чымазара змоугьы, нас иацы иахьа изауз, рԥышәа еимырдоит, уи даара акраҵанакуеит анацәа рзыҳәангьы, ахәыҷқәа рзыҳәангьы. Ара ирыдаҳгало аҿыцрақәа даара ирацәоуп. Есышықәса адиабет чымазара, ауаҩы ичымазара еиҳа арманшәаларазы еиуеиԥшым атехнологиа ҿыцқәа цәырҵуеит. Убырҭ дара иреилҳаркаауеит, идҳарҵоит, иара инсулин, шаҟа инсулин ҟарҵаша, шаҟа рфаша, ииашаны рхы шымҩаԥыргаша, рчымазара иацәыԥхамшьарц азыҳәан алагер аҟынтәи иҭыҵуа, идәылҵуа ахәыҷқәа даҽакала рчымазара иахәаԥшуеит, даҽакала рхы рбо иалагоит. Уара учымазара ушазыҟоу еиԥшҵәҟьагьы укәша-мыкәша иҟоу ауаагьы убас иазнеилоит даргьы, убри, рҩызцәа рҿаԥхьа иԥхамшьаӡакәа ршьақар шәартә еиԥш, рҩызцәа рҿаԥхьа аинсулин ааҭыганы, нас ианаҭаху, аҟаҵара иацәыԥхамшьо, аҟаҵара ҳара ҳзыҳәан убри ҵакы хаданы иҟан. Араҟа ахәыҷқәа реиҳаракгьы ашьақар шәагақәа рзықәгылоуп, уи дара рхала ахархәара азыруеит. Асасааирҭа еиҭараҟны рҭаацәеи дареи мчыбжьык иҟан. Ахәыҷқәа зегьы иреиҵбу хышықәса лхыҵуеит, уажәы лара ашьақар шәага лымӷоуп. Ачымазара лызцәырҵит 10 мзы анылхыҵуаз. Ари аӡӷаб хәыҷы макьаназы илзеилкаауам лцәа иалоу ачымазара атәы. Лан лоуп уи аҿы ахылаԥшра лызҭо. Лан илҳәоит, аԥхьа ишылцәыуадаҩыз, аха адгылара анлоу ишеилылкааз ари ачымазара аԥсҭазаара ишахәҭаку. Ас еиԥш алагерқәа ахәыҷқәа реиԥш аҭаацәагьы иҳанаҭо адыррақәа рацәоуп, лҳәоит лара. Мы заболели в 9 месяцев. Конечно, сложно, ничего не сказать, но вот такие лагеря, они очень как бы помогают и морально, и поддерживают как и родителей, так и детей. Принцип в том, что дети сами между собой общаются, разговаривают, как подсчитывать, как они с этим живут, они друг другу подсказывают, они друг другу помогают. В том числе и я, как мама самой маленькой болеющей девочки, я учусь сама у родителей, что-то спрашиваю, что-то сама рассказываю из нашей жизни, как мы боремся, допустим, с болезнью. И вот это очень нас спасает, на самом деле, поддерживает. Аԥсны адиабеттә еилазаара алагер еиднакылаз аҭаацәеи ахәыҷқәеи иреилднаркаауан ачымазара аҽамырӷәӷәарц азы, ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара иҭамгыларц азы ахымҩаԥгашьа ҷыда шаҭаху, уи азы ухы аус шадулатәу, ишыԥхьаӡатәу афатә, уи шаҟа уфо, нас аинсулин шаҟа улаҵатәу. Аҭаацәа рзы даара ихьанҭоуп ари ачымазара адкылара, аха еилукаауазароуп уи аԥсҭазаара ишахәҭаку, лҳәоит Алиса Шамԥҳа. Ҳара ҳзыҳәан даара ихадан, ҿыц изыхьыз ахәыҷқәа абри апроект рхалархәырц азыҳәаны, избанзар, абарҭ ахәыҷқәа еиҳа егьырҭ раасҭа ирҭахын ацхыраара. Сара дсымоуп аԥҳа ашьақар чымазара змоу. Абар, 11 шықәса ҵуеит ашьақар чымазара лымоуижьҭеи, зынӡа дхәыҷын. Ианлыхьыз, дацәыԥхашьаӡом. Убри лыԥсҭазаара иахәҭакны иҟоуп. Аҭаацәа рышҟа схы нарханы, ахәыҷқәа рышҟа схы нарханы исҳәарц исҭаху, адиабет ари узцәыԥхашьо акы акәӡам. Уԥсҭазаара аҽаԥсахуеит, аха уи иаԥырхагаӡам аспорт азы, иаԥырхагаӡам ашкол аҿы аҵарацара азы, иаԥырхагаӡам адунеи абара азыҳәан, анеиааира азыҳәаны. Иҳәатәуп иара убасгьы, мчыбжьык иалагӡан ахәыҷқәа еиуеиԥшым алекциақәа ишырзаԥхьоз, аҭаацәа ракәзар, ари ачымазара аныҟәгаразы ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа ахархәара шрызутәу ддырбон. Адиабеттә лагер Аԥсны ахыркәшамҭазы уи иалахәыз зегьы агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан. Арахь ааԥхьара иман абоксиор Игорь Адлеиба. Иара ахәыҷқәа ирабжьеигеит аспорт иазҿлымҳазарц, шәара шәчымазара аспорт иаԥырхагаӡам, уи шәазҿлымҳаз, иҳәеит иара. Аиԥылара ахыркәшамҭазы агәаларшәагатә фотосахьа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.